Já, þá komið að næsta atriði sem að er frá menntaskólanum við Hamralíf. Einmitt. Það er hljómsveitin Hjaltalín sem að flytur. Já, einmitt. En hana skipa Þorsteinn Kári. Hana skipa Þorsteinn Kári Jónsson, Högni Egilsson, Guðmundur Óskar Guðmundsson, Ugla Egilsdóttir og Magnús Tryggvason. Lagið heitir Sofðu unga ástin mín. Höfundur lagsi Hjaltalín, höfundur texta er Jóhann Sigurjónsson. Einmitt. Ég vilja taka fram að eitt stef í laginu er útsett af Jóni Ásgeirssyni. Já. MH, gjörðu svo vel. Sofðu unga ástin mín, út í regnið grætur. Mamma geymir gullin þín, gamla leggjó vörnu skrín. Við skulum ekki vaka dimmar frá MH. Já.